Clean time to my detector. Limpyo na to ron kay nilimpyo, may nalimpyohan to pinagsa. Limpyohan. Dugay madaot. Guys, limpyo rito sa itong detector. Limpyohan na to ron kay wala man tay adventure ron, wala man tay explore. Limpyohan na to kay nagano siya balas-balas diri oh. Nagbalas. Limpyohan to ni mga kaning mga diri niya oh. Ang sulod. Limpyohan to ni kay nagbalas. Para dali ra dugay magasgas ang imong kaning diri. So nalagi ni say gas-gas gamay oh. Kay nasay balas mo gumanulod. So nibiyaw natin ni guys para dugay man daw ang mga gamit sa pag metal detecting. So good luck.